Маршалла ду шуьга, хьоме бераш. Тахана оха шуна довзийта билгалдина ду «Кхо ваша а, Саьрмик а» цӀе йолу нохчийн халкъан туьйра. Дас кӀантана вониг хьоьхур дац олуш ду. Цхьана де кхо кӀант хилла. Дас ша валале весет дина шен кӀенташка: «ХӀокху вайн махка тӀера дӀабоьдуш, кхо некъ бу шуна. Царех ширачу новкъа ма гӀолаш», – аьлла. Мацца а цкъа хан яьлча, да веллачул тӀаьхьа вежарех воккхах волу кӀант вахана оцу ширачу новкъа. «Вахана хьожур ма ву со, хӀокху некъахь хӀун ду?» – аьлла воьдуш волчу цунна дуьхьал Саьрмик ваьлла. «Ахь хӀун до, кӀант? Хьо стенга воьду?» – аьлла Саьрмико. «Со-м цхьанхьа а ца водара. Тхан дас ша валале весет динера, хӀокху новкъа ма гӀолаш аьлла. И цо хӀунда аьлла хьажа вогӀуш вара со». «Хьайн дас бохучух ца тешаш веана хьо? Ас гойтур ду хьуна хӀокху некъахь хӀун ду. Хьо илли олуш сол ца толахь, ас бийр бу хьан болх. Хаьий хьуна илли ала?» – хаьттина Саьрмико. КӀанта ца хаьа шена илли ала аьлла. ТӀаккха Саьрмико дӀакхаьллина и кӀант. ТӀаккха цуьнан шолгӀа ваша вахана оццу ширачу новкъа. Цунна дуьхьал Саьрмик ваьлла. Цуьнга а хаьттина Саьрмико: «Илли ала хаьий хьуна?» «Ца хаьа шена», – аьлла кӀанта. И кӀант дӀакхаьллина Саьрмико. Шен вежарий цӀа бахка хьебелча, кхоалгӀаниг, уггар жимах верг вахана. Воьдуш, хӀара кхаьчна Саьрмик болчу некъа. Вукхаьрга санна, хӀокхуьнга а хаьттина: «Илли аьлла, я туьйра дийцина, хьо шел ца толахь, ша дӀакхоллур ву хьо», – аьлла. «Дика ду, ша туьйра дуьйцур ду хьуна», – аьлла жимах волчу вашас. «Бакъ ду, дуьйцуш лаьтташ вовшашна юкъа гӀертар дац вай. Дуьйцург чекхваллалц дийца вуьтур ву. Нагахь юкъа гӀортахь, иза эшна ву. Со хьалатоьли, сан ши ваша хьалур ву ахь». Цу тӀехь барт а хилла, кӀант дийца волавелла. «Стохка Ӏай, хӀордан бинчу ша тӀехь говрийн рема яжош вара со. Кхано бецах юьзна говрийн рема хи мала дезаш хилира. Диг деттарх дагарца и исс аьрша стом ша боха а ца белла, дагарх цӀе йиллира ас ша башо. ЦӀе а летта, сан диг шах Ӏуьрг доккхуш хи чу дахара. Даг тӀехь а уьш. ДӀаса хьажарх хи схьаэца хӀума а ца хилла, катоьхна сайн коьрта туьта схьа а яьккхина, хи малийра ас говрашна. Суьйранна Шелъяла йоьлча, сиха сайн рема а лаьллина, стигала хьала мархаш тӀе буьйса яккха вахара со. Кхано хьаьжча, сан коьрта туьта яа яц-кх. Коьрта тӀехь: «Ой, хӀара хӀун ду?» — аьлла, ведда юха а вахана, дӀахьаьжча, сан коьрта туьтан чохь шен бен бина чухина Ӏаш лекъ дара. ДӀа катоьхна и лекъ схьа а лаьцна, сайн коьрта туьта тӀе а тиллина, тӀехиира со лекъана. Вадийна валийна охьавиллира со лекъо сайн реми юххе мархаш тӀе. Тоьхна и лекъ дедийна, цӀе а латийна, 700 овкъа дина, со лекъан жижиг эвнаш тӀехь доцуш воллуш, вайн цхьа оврах даьтта схьаэхдолуделира. Цу даьттана хьожа кхетта беана хьо бара бухахь гуш. Даьтта бага нисдан гӀерташ, хьалакхиссалуш: «Мичахь бара? Мичахь бара со?» — аьлла, саьрмик хьалаиккхина, тохара шаьш бина барт вицбелла. «Вахь-хьахь-хьахь», — аьлла, велар а оьккхуш. «Хьо ийши, ийши хьо. Ахьа вайша хьалххе бина барт бохий? Схьало хӀинца, сан вежарий», — аьлла кӀанта. Маттана говза а хилла, шен вежарий схьа а баьхна, цӀа балийна цо. Дас бохург ца дича, дохко бовлий а кхетта уьш. Цул тӀаьхьа кхин ца бахана уьш оцу ширачу новкъа. Барт болуш, хаза нахана дош хеташ баьхна и вежарий. Гой шуна, бераш, хӀокху туьйрано вайна гайти дас-нанас бохург ца динарг юьхьӀаьржа хӀуттуш хилар а, цунна тӀе бохам бохуш хилар а. Тхо тешна ду, шу шайн дайшна а, наношна а муьтӀахь кхуьур ду аьлла. Марша Ӏойла шу, бераш. Ӏадика йойла шун. Вай рогӀера туьйранна хан тӀекхаччалц.